Ma tettxemmimeḍ ɣef yiwen neɣ ɣef yiwet i tessneḍ, tettxemmimeḍ acu ixeddem, amek ihedder, acu yettlusu bunadem-nni, ad tecfuḍ fell-as s wayen i teẓriḍ, s wayen i tesliḍ sɣur-s, meḥsub ur tezmireḍ ara ad teḥṣuḍ amek yella yiwen nniḍen, ḥaca ma teẓriḍ s wallen-ik, ḥaca ma theddreḍ yid-s, neɣ tesliḍ sɣur igad nniḍen i t-iẓran, islan amek yella. Mi la Sidna Ɛisa di ddunit, aṭas medden ẓran acu ixdem, slan i yimeslayen n lxir iffɣen deg uqemmuc-is. S cchada-nsen ay nezmer ad neḥṣu amek ila Sidna Ɛisa. Ulama ula yiwen ur iẓri Ṛebbi, nessen ila d baba-tneɣ s wawal-is. Lameɛna, amek ara nissin anwa d Ṛuḥ Lqudus? Imi ila d Ṛṛuḥ, am Ṛebbi, ḥedd ur t-iẓri. Lameɛna aṭas i ijerrben tazmert-is deg tikli-nsen deg ubrid Ṛebbi. Mebla Ṛṛuḥ Lqudus, ḥedd ur izmir ad isemmi Ṛebbi d baba-s. Iḍ-agi, ad neḥfeḍ sɣur awal Ṛebbi, anwa i d Ṛṛuḥ Lqudus, acu d ccɣel-is deg ubrid n lmumen. Deg wawal Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus ittusemma d Ṛṛuḥ Ṛebbi, Ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa, d Ṛṛuḥ Lmasiḥ, Ṛṛuḥ n tidet, n ṣṣber. Imi Ṛebbi ittusemma d Ṛṛuḥ, acu ihi d Ṛṛuḥ Lqudus ma mačči d Ṛebbi iman-is? Ittwakteb si lxaliqa n ddunit, illa Ṛṛuḥ Ṛebbi, s wawal-is i tettuxleq tafat. Sidna Dawed yenna-d: "Sani ara ruḥeɣ mebɛid ɣef Ṛṛuḥ-ik a Ṛebbi? Ma uliɣ ɣer igenni, ad k-afeɣ. Ma zduɣ di timeqbert, aql-ak dinna." Ittwakteb Ṛṛuḥ Lqudus yettarra-yaɣ cchada belli yenna-d Ṛebbi: "Ur ttmektayeɣ la ddnubat n lmumnin, la lbaṭel-nsen," imi Sidna Ɛisa isqeddem timezliwt i dayem i ddnubat-nsen, iqqim ɣer uyeffus n Ṛebbi. Zik ila yiwen n nnbi, isem-is Sidna Yub, i d-yennan: "D Ṛṛuḥ Ṛebbi i ixelqen, s nnefs Ṛebbi uzmir ay sɛiɣ tudert." S Ṛṛuḥ Lqudus ay nesɛa tudert lǧettat-nneɣ, s yis diɣen ay nesɛa tudert Ṛebbi, i aɣ-ittheggi ad nili yid-s i dayem. Ittwakteb, ma yiwen ur d-ilul ara s Ṛṛuḥ, ur izmir ara ad ikcem ɣer ddula Ṛebbi. Win ilulen s lǧetta, d lǧetta. Lameɛna win ilulen s Ṛṛuḥ, d ṛṛuḥ. D Ṛṛuḥ Lqudus i aɣ-isfehmen abrid n leslak. D netta i aɣ-irafqen deg ubrid-nni. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Asmi ara d-yas Ṛṛuḥ n tidet, amṣebber, ad issemnat ddunit ɣef wayen ilan d ddnub, lḥeqq, d lḥisab. Ad ken-iheddu ɣer tidet irkul." D Ṛṛuḥ Lqudus i aɣ-isfehmen acu d ddnub. Ula yiwen ur izmir ad yini Ɛisa i d Ssid ala s Ṛṛuḥ Lqudus. Imiren, mi neqbel lɛafu s idammen n Sidna Ɛisa, d Ṛṛuḥ s yiman-is icehden d ṛṛuḥ-nneɣ belli nella d arraw n Ṛebbi. D Ṛṛuḥ i yessidiren, yeɛni i yettaken tudert tajdiṭ i Ṛebbi. S tazmert n Ṛṛuḥ ay nettuɣal deg yiwet lǧetta, yeɛni lǧetta n lmumnin n Sidna Ɛisa. Ɛni ur tessinem ara, kunwi ttufdam s idammen n Sidna Ɛisa, lǧetta-nwen d lmuqeddes n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-wen, ur tettilim ara iman-nwen? Alaxaṭer tettufdam s ssuma tameqqrant. Ḥemdet ihi Ṛebbi di lǧettat-nwen. Mi ara yettkel yiwen ɣef Sidna Ɛisa leslak, Ṛṛuḥ Lqudus izdeɣ deg wul-is seg wass-nni i dayem. Ṛṛuḥ ila d ttabaɛ Ṛebbi belli yuɣal bunadem-nni yiwen n warraw Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa. Lmumen yeḥwaǧ tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg tikli-ines kul ass, iwakken ara idum deg ubrid luqam. Ayen ixdem Ṛebbi d Sidna Ɛisa i leslak-nneɣ ad yili mebla nnfeɛ, lukan ulac Ṛṛuḥ Lqudus ara ɣ-isfehmen leḥwayeǧ-agi akk. Netta yettqellib kan win ibɣan ad ifhem. Dɣa yettwakteb Ṛṛuḥ n tidet ad iheddu bunadem-nni ɣer tidet irkul, ad s-ixebber s wayen ara d-yasen. Yettwakteb diɣen Ṛṛuḥ Lqudus yettɛawan lmumen di lqella n lǧehd-is, imi tikwal ur issin ara amek ara yessuter di taẓallit, lameɛna Ṛṛuḥ s yiman-is icufeɛ deg-s s nnḥati ur nenṭeq ara. Ula yiwen ur yessin leḥwayeǧ n Ṛebbi ala s Ṛṛuḥ Lqudus. Imiren nhedder ɣef leḥwayeǧ-nni mačči s imeslayen i yesseḥfḍen leɛqel n bunadem, lameɛna s imeslayen yesseḥfeḍ Ṛṛuḥ. Nfesser leḥwayeǧ ubrid Ṛebbi i medden ileḥḥun s Ṛṛuḥ. Bunadem ileḥḥun s tnefsit ur iqebbel ara leḥwayeǧ n Ṛṛuḥ Ṛebbi, alaxaṭer ḍehren-as d tiselbi. Ur ur yezmir ara ad tent-yissin, alaxaṭer s ṛṛuḥ i tent-behtent. Llan kra yid-wen tameddit-agi, ur nefhim ara imeslayen-agi ay tsellem. Alaxaṭer mazal tugim Sidna Ɛisa, daymi Ṛebbi ur ken-yefki ara Ṛṛuḥ Lqudus ara ken-yesfehmen leḥwayeǧ-agi. Mi ara ken-d-yaf tebɣam ad tfehmem, imiren Ṛṛuḥ Lqudus ad iqreb ɣur-wen, ad ken-yessefhem s iman-is. Ṛṛuḥ n tidet i aɣ-irafqen imiren deg ubrid n tidet, iwakken ad yettwaḥmed Ṛebbi. Ad aɣ-yessefhem ayen ara d-yasen sya ɣer zdat. D Ṛṛuḥ Lqudus i ixedmen deg wul n lmumen, iwakken yettarra lfakya lɛali di tikli-ines, lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, ṣṣber, lxir, lǧuda, ṣṣeddaq, ssahla, aḥkem n tnefsit. Win ur nesɛi ara Ṛṛuḥ Lqudus deg wul-is, ur yesɛi ara tazmert ad iḥemmel iɛdawen-is, ad ixdem lxir i win i s-ixedmen ccer. Ur yesɛi ara ṣṣber kul ass, tikwal ur yeshil ara di ṭṭbiɛa-ines. Ixemmimen-is merra kkan seg Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul n lmumen. Lmumen yeḥwaǧ tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus mi ara iqeddec ɣef Ṛebbi. Di ddunit-agi n yihwah, ad t-iɣleb lxuf acḥal d abrid ma ur yesɛi ara Ṛṛuḥ Lqudus deg-s ara t-isseǧehden. Ittwakteb, ittunefk i mkul yiwen abeggen n Ṛṛuḥ, ad istenfeɛ yis. I yiwen, ittunefk-as awal n leɛqel s Ṛṛuḥ, i yiwen nniḍen d tmusni n Ṛṛuḥ-nni. I yiwen nniḍen d tikci n ḥellu, i yiwen nniḍen ad ixdem lburḥan, i yiwen nniḍen ad ixebber awal Ṛebbi. I yiwen nniḍen ameyyez n lerwaḥ, i yiwen nniḍen tameslayin imxalfen, i wiyeḍ ad terǧem tmeslayt. D yiwen n Ṛṛuḥ i ixedmen akk leḥwayeǧ-agi, iferq-iten i mkul yiwen weḥd-s, akken i s-ihwa. Ṛṛuḥ ittak-asen i lmumnin leḥwayeǧ-agi iwakken wa ad yuɣal d lbaraka i wa, yerna iwakken ad ittwaḥmed Ṛebbi deg warraw-is. Imi deg lǧetta n lmumnin n Lmasiḥ tezdeɣ akk lkamel n Ṛebbi. Lmfaṣel sɛan kulci deg-s s lekmal, netta ilan d aqerruy mkul leɛmala n tezmert. Mi Sidna Ɛisa yettwarfeɛ ɣer igenni, yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Ad ken-tekcem tazmert mi ara d-yas Ṛṛuḥ Lqudus fell-awen. Ad tilim d inigan-iw di Bit Lmuqeddes, deg irkul Hudiya d Smarya, alamma d iɣef n ddunit." Tazmert-agi tettunefk-aɣ-d i nekkni diɣen. Yeɛni, mkul win iqeblen Sidna Ɛisa am umsellek-is, iwakken ad icehhed ɣef laman-is, ama s tameslayt, ama s tikli lɛali. Acuɣef yebɣa Ṛebbi ad ncehhed ɣef laman-nneɣ deg Sidna Ɛisa? Alaxaṭer yebɣa medden merra, mkul lǧens, mkul tameslayt ad slen ɣef Sidna Ɛisa, i d-yusan ad yefk iman-is d lfedya i ddnubat n wat ddunit. Alamma slan medden akk fell-as, ara d-yuɣal ɣer ddunit, ad yawi wid-is ad ilin yid-s i dayem. Tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus tella deg mkul win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak. Lameɛna yelzem-as diɣen i mkul yiwen ad iḥader tameslayt-is, tikli-ines, ad iɛass iman-is, iwakken ur ittḥazen ara Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-s. Ṛebbi iqqar deg wawal-is: "Ur ssexsayet ara Ṛṛuḥ. Ur sḥaznet ara Ṛṛuḥ Lqudus Ṛebbi ilan deg-wen, si tettutebɛem i wass lefdi." Kul terẓeg, mkul lɣuc, kul ɛeggeḍ, mkul rregma, d mkul tiḥila isefk ad nfun seg-wen. Win yettawkren zik, ur yettawker ara si ɣer zdat. Ula yiwen wawal n dir ur ilaq ara yeffeɣ deg uqemmuc-nwen. Ǧǧet lekdeb, mkul yiwen ad imeslay tidet i lɣir-is. Ur ttɛaṣut ara Ṛṛuḥ Lqudus, ur sekkret ara s ccrab, alaxaṭer deg-s lefsad, lameɛna ilit teččurem s Ṛṛuḥ. Heddret deg waygar-awen s zzabur, s ddkir, s ttcewwiqat deg ubrid Ṛebbi. Ad tesbeḥem, ad tessekkirem ḥmad n Ssid s ulawen-nwen. Ɣef leḥwayeǧ-agi akk, cekkret Ṛebbi kul ass s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ttmidwaɛet waygar-awen di lxuf n Lmasiḥ. Win yeččuren s Ṛṛuḥ Lqudus ur yezmir ara ad t-iffer, ad t-ɛeqlen wiyeḍ. Ittwakteb ɣef ṛṛsul n Sidna Ɛisa zik, imi fuken taẓallit, Ilzelzel umkan anida qqimen. Ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus, ttbecciren awal Ṛebbi s tteḥqiq. Ittwakteb ɣef yiwen nniḍen ilan d ṛṛasel, d argaz lxir yeččuren s Ṛṛuḥ Lqudus d laman. Aṭas medden islan i imeslayen-is qeblen Sidna Ɛisa. Ṛṛuḥ Lqudus i aɣ-ittunefken ismar lmaḥiba deg wulawen-nneɣ. D tazmert-agi i aɣ-iɛawnen ad nḥemmel wid ilan diri-ten, ad nexdem lxir i wid i aɣ-iqehren. Tudert n bunadem iččuren s Ṛṛuḥ Lqudus d tudert yeṣfan, ɛlaxaṭer lemɛacra i yesɛa bunadem-nni s Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛebbi, lakked Sidna Ɛisa, ittak-as tazmert ad yelḥu diɣen di lemɛacra netta d watmaten-is. Ṛebbi d yiwen. Isseḍher iman-is i bunadem akkagni, am baba-tsen ur nettwaẓer ara. Amek ara issin bunadem Ṛebbi ihi? D mmi-s lwaḥid, win ilan d ṣṣifa Ṛebbi, win ilan deg irebbi n baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Awal Ṛebbi yuɣal d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ. Neẓra lɛaḍima-s am lɛaḍima n mmi-s lwaḥid i d-ikkan sɣur baba-s, iččur d nniɛma d tidet. Ṛṛuḥ Lqudus d Ṛebbi ixedmen deg wul lmumen, i t-iheddun deg ubrid tidet, win yessimnen at ddunit ɣef wayen ilan d ddnub, ɣef lḥeqq d lḥisab. Ṛṛuḥ Lqudus d win izedɣen deg wul lmumen, d win i s-ittaken tazmert ad yerr lɛaḍima Ṛebbi s tikli yeṣfan. Ṛṛuḥ Lqudus amṣbar, ili fell-aɣ d amḍbar. Awi-aɣ deg ufus kul ass, d imsafren kan xlaṣ. Aql-aɣ neɛya deg ubrid, nsell i ṣṣut-ik awḥid, i d-innan ddut yid-i, ad naweḍ ɣer igenni.